Нымӕцон экономикӕйы рӕзтыл абон ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ Санкт-Петербурджы политехникон университеты центры сӕргълӕууӕг Алексей Боровков. Уымӕй размӕ уӕрӕсейаг экспертимӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы политиктӕ. Абон изӕрӕй та ӕрныхас кодта Битарты Вячеславимӕ. Фӕсивӕдимӕ Алексей Боровков дзырдта регионы нымӕцон экономикӕйы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Йе ргом аздӕхта ирыстойнаг студентты ӕмӕ Санкт-Петербурджы уӕлдӕр скъолайы ӕмгуыстады фарстамӕ. Ахуыргонды ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз кусджыты бацӕттӕ кӕныны тыххӕй студентты размӕ ӕвӕрын хъӕуы цымыдисаг нысантӕ. Хорз специалистты мызд та хъӕуы фылдӕр кӕнын. Лекцийы куыд радзырдтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы уӕлдӕр скъолаты ӕнтыстджын фӕсивӕды арвитдзысты Санкт-Петербургмӕ нымӕцон экономикӕйы ахуыртӕ ацӕуыны тыххӕй. Мах цӕрӕм базарадон экономикӕ кӕм ис, ахӕм ӕхсӕнады, ӕмӕ нӕм уый тыххӕй хъуамӕ уа фаг зонындзинӕдтӕ. Ууыл ахуыр кӕнынц уӕлдӕр скъолаты. Хъуамӕ нӕ кусӕн бынӕттӕ ифтонггонд уой ног технологон фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у уыцы технологиты тыххӕй адӕмӕн хъусын кӕнын ӕмӕ сӕ цардархайды алы къабӕзты уадзын. Уыцы хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон йӕхи ӕвдисы куыд размӕдзыд республикӕ, афтӕ. Уый у лывӕры дывӕр хӕстӕ, ног технологитӕ рапарахат кӕныны тыххӕй уӕ аразын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр.